Assalamualaikum. Ini saya punya lebah ya, kena ribut semalam. Dan 2 tingkat. Satu tingkat ini saya sudah letak balik. Kuat semalam hujan ya, banyak mati. Banyak mati nih ya. Ini kalau ini super ya, ini dia sudah terpecah-pecah sudah nih. 1, 2, 3. Udah pecah-pecah dia punya apa nih, koloni ya, harap-harap apa nih, dia punya ratu tidak hilang lah ya. Aduh, pagi ini saya akan ambil dia punya madu. Semalam saya betulkan madu dia sudah full semuanya, sudah bungkus. Lepas balik kerja nanti saya akan bersihkan dia lah. Saya akan ambil dia punya madu. Semalam angin tidak tahu tiba-tiba pula kuat, bersepa lebah nih, sayang ya. Masih ada 3-4 tumpuk lagi nih, nanti saya akan pindahkan lah. Harap-harap dia punya poin satu ya, jangan saya ratu hilang. Ratu hilang memang aduh, koloni super lagi nih. Terus ambil madunya juga nanti. Kecewa juga lah, apa boleh buat, begitulah putaran alam. Allah. Oke, nanti proses panennya, ambil madunya saya buat video satu lagi ya. Oke.